Ассалаумалейкум ағайындар. Жанғали, қош келдің. Қалайсың? Біраз болды келмегеніңе. Міне, төбеттер өсіп жатыр, күшіктер туылып жатыр, иншалла. Қазір түсіресің, адамдар көрсін. Міне, қарадық, өткенді көрсете алмадық. Бетін бәрі жара болып тұрған төбелес. Бүгін міне жазылды. Жақсы, 90-95 кг болып тұр. Міне, мынау қызы 10 айлық. Уже қарадықпен бірдей пашты. Ағайындар, ит бағайық, төбет көбейтейік. Басқа не айтамыз? Біраз болды хабарға шықпағалы. Амын болайық бәріміз, мына жаңа жыл жақсылыға келсін бәрімізге. Міне, мына төбеттің аты Титан. Иншалла, қазір бір жыл 4 ай болады осының 24-іне. Қолқы де 90, салмақ қазір 81 кг шықты. Қазір чуть-чуть жүргізіп, атпен не ақып тұрқ, Құдай қаласа, қазір саперник шықпай атыр. 90 кило, 95 кило ит болады, иншалла. Бір жыл 4 ай, молодой. Саперник жоқ қазір. Әй, Титан, красавчик. It's not a game, it's a rich game. Міне, күшіктер, 20 қанша күн болды бұл? 7 күн. 27 күндік. Бостың балдары, Құдай қаласа, асты Линда Бучевский, үсті Қарабас. Қарабастың бұлар уже шөберелері болады, иншалла. 27 күндік күшіктер, әрқайсысы 5 килограммнан бар. Қазір 90 қолкіде, 80 килодан ауыр. Міне, күшіктер, бір ай ровно. Қарадақ, қарадақтың балдары. Міне, Жанғали, ассалаумалейкум ағайындар. Міне, Құдай қаласа, қарадақ, мынау қарадақтың қызы, қарадақ қарабастың баласы, 90 килограмм қазір, 3,5 жасар. Біздің питомниктің лицосы осыдан күшік алып жатыр. Құдай қаласа көбейтіп жатыр. Жаңа күшіктерді көрдің, осы бәрі осы линия, Құдай қаласа.